Noswaith dda, croeso pawb. Croeso i'r sesiwn Briffio'r Fanylebau ar gyfer y TGAU Iechyd y Gofal Cymdeithasol a Gofal Plant Newydd. Diolch i chi gyd am fyny chi. Rydyn ni'n cyffroes iawn i allu rhoi gwybod i chi am y cymhwyster hwn heddi. Mae llawer o waith wedi wneud i ddod â hwn i chi. Rydyn ni'n arbennig o ddiolchgar i rai ohonoch chi sydd wedi cyfrannu. Diolch yn fawr iawn i chi am hwnna yn ystod yr ymgynghoriadau a'r datblygiad. Mae'n ofynnol i'r cyflwynydd recordio'r sain yn y digwyddiad hwn. I rhywun ohonoch chi sydd ddim yn newydd i'r math yma o beth, fyddwch chi'n ymwybodol o hwn. Dull rheol yw hwn i sicrhau y gall CBAC ddangos i fod yn cydymffurfio ag amodau cydnabyddiaeth rheoleiddwyr, yn benodol yr amodau hynny sy'n ymwneud â chyfrinachedd deunyddiau asesu. Bydd y recordiad ar gael i'r rheoleiddwyr os oes angen a bydd yn cael ei cyhoeddi ar y tudalen cymhwyster newydd ar wefan CBAC. Byddwn hefyd yn darparu copi o'r recordiad yma yn y Dropbox ar ôl y digwyddiad. Sylwer, os gwelwch yna, nad oes hawl i recordio sain a ffilmio unrhyw agwedd ar y digwyddiad hwn. Rydym wedi coladu unrhyw cwestiynau a gyflwynwyd cyn y digwyddiad hwn, a byddwn yn mynd i'r afel rhain yn nes ymlaen. Os oes gennych chi unrhyw cwestiynau pellach, defnyddiwch y cyfleuster gofyn cwestiynau ar eich sgrin. Be digwyddodd yn ystod y sesiwn Saesneg wythnos diwethaf, mi oedd na lot o cwestiynau wedi cael eu cyflwyno o flaen llaw, a fe wnaeth swyddog pwnc mynd ati i ateb y cwestiynau o flaen llaw. Felly, fe newn ni edrych ar rai o'r rhain. Mae mwy o cwestiynau wedi codi ers cyflwyniad wythnos diwethaf yn y cwrs y Saesneg. Felly, mae rai cwestiynau fyna hefyd wedi ei ateb. Ond, plis, nodwch unrhyw cwestiynau lawr wrth i ni fynd trwy. Mi fydd na cyfle hanner ffordd trwy i chi sgwennu cwestiynau yn y cyfleuster gofyn cwestiwn. Os chi'n gofyn nhw yn Saesneg, os gwelwch yna, ond oherwydd y swyddog pwnc, ond mi wna i drafod nhw yn Gymraeg wedyn. Unrhyw beth sydd ddim yn gallu cael ei ateb heddi, fe newn ni dod nôl atoch chi trwy e-bost, a mi fydd unrhyw cwestiwn sydd ddim yn cael ei ateb heddi yn cael ei ychwanegu at y dolen gyda'r cwestiynau eraill, a fe gewch chi gopi o bob un cwestiwn wedyn sydd wedi cael ei ofyn maes o law. Bydd deunyddiau cyn y digwyddiad wedi ei anfon at eich cyfeiriadau e-byst a ddarparwyd wrth i chi gyfrestru, a bydd cyswllt i'r cyflwyniad PowerPoint yma yn cael ei anfon at un o'r cyfeiriadau ar ôl y digwyddiad. So gewch chi gyd copi o hwn hefyd. Benw i Siwan Jenkins, i rai o'ch chi sydd ddim yn fy nabod. Ein nod heddi yw tewis chi trwy'r fanyleb i gefnogi eich gwaith cynllunio gan amlygu pwyntiau i chi ystyried ac ateb eich pryderon eich cwestiynau. Soniais i bydd y cyflwyniad yma ar gael i chi ar y diwedd, so mae'r cyswllt i'r fanyleb yn fyna. Pan gewch chi gopi, fe allwch chi glicio arni yn syth. Heno hefyd mae Ceri Ross a Karen Bushell gyda ni, ac maen nhw yn y cefndir i ateb cwestiynau wrth i ni fynd. Os ydyn nhw'n cwestiynau y mae nhw'n ystyried, bydd angen i bawb wybod, fe wnawn ni drafod rhain yn y sesiwn cwestiynau yn hwyrach. I fi mynd i gyflwyno trosolwg byr i chi o'r cymhwyster gan ystyried yr amser sydd gyda ni, gyda'r nod wedyn o gyflwyno'r fanyleb yn llawn ar y diwrnodau wyneb yn wyneb. Mae rhain i fod heno i gefnogi chi wrth cynllunio, paratoi at mis Medi, gan tynnu sylw at pwyntiau i chi ystyried. Yn y cyflwyniad mae'r holl ddyleni i wybodaeth neu ddogfennaeth pwysig sydd angen arnoch chi. Mae'r canllaw manyleb ar gael ar ein tudalen pwnc.
fe creoedd i'w ddarllen ochr yn ochr ar fanyleb, mae'n nodi ac yn tynnu sylw at fanylion pwysig a meysydd allweddol I fod yn ymwybodol ohonynt. Mae'n hawdd ei ddefnyddio ac yn rhoi dadansoddiad clir I chi o'r ddogfen o'r fanyleb hon. Fel y welwch chi, mae yna link yn fanna eto. Fe sylwch chi bod rai pethau yn edrych bach yn wahanol, ond mae popeth yn eitha clir I gael gafel arnynt. Okay. Byddwn yn dechrau â thrasolwg o'r cymhwyster, sut mae wedi strwythuro a sut mae'n cael ei asesu, gan gynnwys pwysoliadau pob uned. Nodir bod strwythur y cymhwyster gan gynnwys sut y dylid ei asesu wedi bennu gan yr eleiddwyr mewn I prawf cymrydwyo Cymhwysterau Cymru y gellir y cyfeirio atynt yma a mae'r ddolyn yn fanna I chi. Fe welwch fod 3 uned yn rhan o'r cymhwyster. Mae'r cyntaf i'w asesu gan aroliad allanol wedi ei osod ei farcio gan CBAC a fydd ar gael am y tro cyntaf ym mis Mehefin 2027. Asesiad di-aroliad yw'r 2 asesiad arall, wedi ei marcio gan y ganolfan a'i cymedroli gan CBAC yn seiliedig ar friffiau wedi ryddhau ymlaen llaw a fydd ar gael I ganolfannau ym mis Medi yn ystod ail flwyddyn y cwrs astudio i'w gwblhau erbyn haf blwyddyn olaf y cwrs astudio. Mae hwn yn cymhwyster sy'n cynnwys unedau sy'n golygu ac eithrio uned 1 sy'n uned rhag arweiniol, nid yw trefn cyflwyno'r 2 uned arall yn awgrymu unrhyw hierarchiaeth. Felly, nid oes yma awgrym o drefn y ddysgu penodol, nid yw'n cynnwys haenau, felly bydd pob ymgeisydd yn sefyll yr un asesiadau. A bydd y cymhwyster yn cael ei ddyfarnu am y tro cyntaf yn haf 2028. Nawr, roedd Cymhwysterau Cymru, cynhaliodd ei Cymhwysterau Cymru ei ymgynghoriad cyhoeddus gyntaf I sefydlu beth oedd randdeilliaid eisiau ei weld yn digwydd I TGAU, ac o hynny ymlaen, bydd 2 ymgynghoriad cyhoeddus arall a arweinodd at mewn I prawf cymrydwyo yn 2024. Diolch I chi gyd, y rai oedd wedi cymryd rhan yn y broses ymgynghori. Cyfrannodd yn fawr at siap y cymhwyster yma. Rydym yn falch o'r canlyniad a sut mae gweddi'r dilyniant I safon uwch a thu hwnt, gan ddiwallu yr anghenion iechyd y gofal, yr anghenion sy'n bwysig yn nhirwedd iechyd y gofal cymdeithasol a gofal plant Cymru. So, dyma I chi cymhwyster newydd. Fel y welwch chi, 3 uned sydd, ble roedd na gradd sengl a gradd dwbl, lle roedd gradd sengl yn cwmpasu uned 1 a 2, a gradd dwbl yn cynnwys uned 3 a 4. Mae hwnna nawr wedi disodli dim ond 1 sydd, a mae'n cynnwys y 3 uned, y 2 uned, meddwl dy fi. Mae asesiad di-aroliad uned 2, mae hwnna wedi ei rannu yn 2. Yn 2 uned ar wahân, 2 uned gwahanol ar gyfer y cymhwyster newydd. A bydd astudiaethau achos yn newid pob blwyddyn, byddent ar gael y mis Medi y flwyddyn dyfarnu, bydd y tasgau yn aros yr un peth. So uned 1, iechyd y gofal cymdeithasol a gofal plant yng Nghymru yn yr unfed y ganrif unfed ar hugain, aroliad ysgrifenedig awr a 30 munud, sydd werth 40% o'r cymhwyster. So, fel y sôn wedi gosod gan CBAC, asesiad yn cynnwys cwestiynau sy'n gofyn am ymatebion gwrthrychol, atebion byr ac estynedig, a fe wnawn ni edrych ar SAMS yn hwyrach, gyda rai ohonynt yn seiliedig ar sefyllfaoedd cymhwysol. Mae uned 2 yn iechyd y gofal cymdeithasol oedolion. Mae hwn yn asesiad di-aroliad a dros cyfnod o 12 awr, werth 30% o'r cymhwyster. Eto, mae hwn wedi gosod gan CBAC, marcio gan y canolfan a cymedroli gan CBAC. So, bydd briff i'r asesiad a fydd yn cynnwys dewis o astudiaethau achos a sawl tasg, a fydd hwnna i weld ar wefan porth CBAC. A'r trydydd uned, yn seiliedig ar gofal plant. Eto, asesiad di-aroliad hyd at 12 awr, 30% o'r cymhwyster, a wedi ei osod yn un o'r un ffordd, a uned 2, osod gan CBAC, marcio gan y ganolfan, cymedroli gan CBAC. Eto, bydd y briff a fydd yn cynnwys ystyriaeth achos a sawl tasg,
i weld ar wefan Porth CBAC. So, awn ni drwy bob un agwedd fan hyn yn fanylach. Mae'r cymwysterau ar raddfa 8 pwynt o A-seren i G, lle A-seren yn radd uchaf, bydd canlyniadau nad ydyn yn cael eu safon ar gyfer dyfaniad yn cael eu adrodd fel i bedol neu hebyd dosbarthu. Rhaid cofio bod y fanyleb yn amlinellu sut mae'r cymhwyster TGAU Iechyd a Gofal Cymdeithasol a Gofal Plant Newydd yn cefnogi'r cwricwlwm i Gymru. Mae fframwaith y cwricwlwm i Gymru yn sail i'r cymhwyster mwyn sicrhau y gall dysgwyr parhau i wneud cynnydd tuag at y 4 diben. Yn ganolog i'w gynllun, mae'r egwyddorion cynnydd yn ogystal â'r datganiadau o'r hyn sy'n bwysig ar sgiliau penodol i'r pwnc hynny a amlinellir yn ran cynlluniau'n cwricwlwm y maes dysgu a phrofiad iechyd a llesiant, gan sicrhau continwwm effeithiol o ddysgu a chynnydd i'r ddysgwyr cyfnod 14 i 16. Cysylltiadau fyna i'r ddolenni, i dogfennaeth cwricwlwm i Gymru, fydd yn fyw i chi wrth gwrs unwaith i chi cael pwynt pŵer. Bydd cyfleoedd i ddysgwyr archwilio hawliau dynol ac amrywiaeth trwy gydol y 2 uned, gan cynnwys pethau fel mynediad a darpariaeth gwasanaeth, effaith a chyflawniad darpariaeth gwasanaeth, a safbwyntiau, hunaniaeth, diwylliant, profiadau a chyfraniadau pobl ddion, asiaid a lleiafrifoedd ethnig. Y nodau. Mae TGAU Iechyd a Gofal Cymdeithasol a Gofal Plant yn cefnogi dysgwyr i ddeall egwyddorion datblygiad dynol iechyd a llesiant, archwilio sut mae'r sectorau iechyd a gofal cymdeithasol a gofal plant yn cefnogi ac yn hybu datblygiad iechyd a llesiant unigolion, disgrifio'r egwyddorion y gwerthoedd a'r dulliau sy'n sail i waith gweithwyr proffesiynol ym maes iechyd a gofal cymdeithasol a gofal plant yng Nghymru, deall cyflyrau ac anhwylderau allweddol sy'n effeithio ar oedolion a phlant, archwilio thema drawsbynciol hawliau dynol ac amrywiaeth yn enwedig mewn perthynas a darparu gwasanaethau iechyd a gofal cymdeithasol a gofal plant. Dydw i ddim yn mynd i ddarllen y fanyleb llawn heno, dwi jyst am tynnu sylw at gwybodaeth neu'r pwyntiau, y prif pwyntiau neu pwyntiau allweddol, a rydym am i chi fod yn ymwybodol ohonynt. Fe fydd mwy o gyfle i wneud yn fwy dwfn i'r manyleb yn amlwg yn y sesiynau wyneb yn wyneb a wnaid goffa chi o'r ddyddiadau yna yn hwyrach. Gyda'r deunyddiau asesu enghreifftiol, so disgwylir i rhain cael eu cyhoeddi ar 4 ar 15 o Ragfyr eleni. Bydden nhw'n cynnwys enghraifft o papur 1 gyda chynllun marcio, ac ar gyfer unedau 2 a 3 bydd, yr NEA yn cynnwys pecyn asesu enghreifftiol ar gyfer asesiad diarholiad mewnol sy'n cynnwys manylion ynghylch aseiniad nodweddiadol ac ystyriaeth achos, cronodeb manwl o bob tasg, gwybodaeth i ymgeiswyr sy'n dweud wrthych am bethau y dylen nhw ei wneud ac na ddylen nhw ei gwneud wrth gwblhau'r asesiad, y cynllun marcio o fydd yn cael ei ddefnyddio, y taflen cyfnodi marciau, ffurflen datganiad yr ymgeisydd, taflen cyfnodi amser yr ymgeisydd. Mae rai ohonyn nhw yn debyg i beth sydd yn bodoli'n barod, mae rai tweaks wedi bod i'r taflenni, a wnawn ni edrych ar ein nawr maes o law. Gyda y cynllawiau y ddysgu, bydd y gwybodaeth bellach i'w chael yn y ddogfen hon o ran y cyfleoedd mae'r cymhwyster yn ei cynnig i athrawon canolfannau integreiddio'r profiadau dysgu hwn wrth gyflwyno'r cymhwyster. So, fersiwn drafft yn unig yw hwn, ond bydd y canllawiau y ddysgu yn cynnwys tasgau enghreifftiol ar gyfer pob ran o'r fanyleb gan ddilyn yr ymhelaethiad o'r cynnwys. A dylai bod nhw i gyd ar gael o diwedd Ionawr blwyddyn nesaf. Bydd y canllawiau yn cynnwys ragor o wybodaeth am y cyfleoedd a ddarparir gan y cymhwyster i athrawon. Mae'n bwysig nodi na fydd rhain yn cael ei asesu'n uniongyrchol, ond bydd athrawon eisiau ystyried falle sut y gallen nhw integreiddio'r rhain i'w cynlluniau gwaith, mwyn cynllunio ar gyfer dull cyfanol
gan integreiddio themau trosbynciol, sgiliau trosgwriclaidd ac yn adro. Okay. Uned 1, so dyma cipolwg i chi o sut byddwch chi'n gweld y fanyleb. Mae'r ymhelaethiad a ddarparwyd yn y golofn dde yn defnyddio'r coesynau canlynol, so pethau fel dylai disgwyr fod yn ymwybodol ohonynt, ei gwybod, ei deall a'i gallu. Dyma enghraifft i chi o sut byddwch chi'n gweld e. So, enghraifft gyda uned 1.3.3, safbwyntiau a phrofiadau diwylliannol unigolion di-adradd ac unigolion ethnig llefrifol mewn perthynas ag iechyd y gofal cymdeithasol a gofal plant. Mae dylai dysgwyr deall yn golygu bod gofyn i ddysgwyr dangos gwybodaeth a ddealltwriaeth dyfnach, ei bod yn cymhwyso gwybodaeth i gyd testunau ac yn gwerthuso ac yn dadansoddi gwybodaeth. So, eich amcan asesu 3. Mae dylai dysgwyr wybod yn golygu bod gofyn i ddysgwyr dangos gwybodaeth y dealltwriaeth sylfaenol. Enghraifft galw atebion i gofyn yn uniongyrchol, so yn debyg i amcan asesu 1. Defnyddir dylai dysgwyr fod yn ymwybodol o pan mae angen i ddysgwyr feddu ar wybodaeth sylfaenol o'r cynnwys penodol ac nad oes angen dysgu hyn yn fanwl, lle mae angen y canllawiau i ddysgu ar athrawon i bennu lefel y dyfnder sy'n yfynol ar gyfer y testun. Eto, tebyg iawn i amcan asesu 1. Defnyddir dylai dysgwyr allu pan fydd angen i dysgwyr cymhwyso gwybodaeth a'i dealltwriaeth. A gwelir hyn yn uned 2 a 3 o'r fanyleb. Mae defnyddio'r gair gan gynnwys yn dangos bod yn rhaid y ddysgu'r cynnwys penodedig a gallai fod yn testun asesiad. Gyda'r trosolwg o'r unedau, bydd uned 1 yn cynnwys iechyd y gofal cymdeithasol gofal plant yng Nghymru yn yr unfed ar 20fed ganrif, neu beth bynnag ffordd chi'n dweud e. 1.1, twf a datblygiad, 1.2, deddfwriaeth a darpariaeth gwasanaethau, 1.3, y cyd-destun Cymreig. Uned 2 wedyn, iechyd y gofal cymdeithasol oedolion, so fydd hwnna'n cynnwys eto 3 rhan, 2.1, anghenion unigolion a chyflyrau ac afiechyd yn allweddol mewn odolaeth. 2.2, sut mae gweithwyr proffesiynol yn gweithio ym maes iechyd y gofal cymdeithasol oedolion mwyn cyflawni canlyniadau cadarnhaol. A 2.3, rôl iechyd y cyhoedd, hybu iechyd a hybu cydraddoldeb, amrywiaeth a chynhwysiant ym maes iechyd y gofal cymdeithasol i oedolion yng Nghymru. Uned 3 yn canolbwyntio ar gofal plant, 3.1, datblygiad corfforol, diallusol, ieithyddol, emosiynol a chymdeithasol. 3.2, cyflyrau ac afiechydon cyffredin ymhlith plant. A 3.3, sut mae gweithwyr proffesiynol yn gweithio gan gynnwys chwarae a gwaith chwarae i fodloni anghenion plant yng Nghymru mwyn cyflawni canlyniadau cadarnhaol. Lot o themau tebyg i'r cymhwyster sydd yn bodoli eisoes, gyda newidiadau yn y ffordd mae'n cael eu cyflwyno ac ei asesu, ond mi fydd i rai ohonoch chi sydd yn brofiadol, mi fydd lot o'r themau yn debyg ac yn gyfarwydd i chi. Yn amlwg, fe welwch chi gyda'r newid yn uned 2, mae'n canolbwyntio'n benodol ar iechyd y gofal cymdeithasol oedolion yn unig, a wedyn uned 3 yn canolbwyntio ar ofal plant. Y syniad yw i lleihau ar gwahaniaethau rhwng beth mae myfyrwyr yn dewis o fewn eu tasgau asesu. Mae'n rhoi mwy o ffocws wedyn ar oedolion ar gyfer un a ar gyfer gofal plant ar gyfer y llall, sydd yn gobeithio yn gwneud pethau yn cliriach i ddisgyblion, i myfyrwyr i allu cyflawni y meini prawf llwyddiant. Uned 1. Mae uned 1 wedi gwneud o 3 phrif adran sydd wedi rhannu ymhellach yn is-adrannau llai. So, twf a datblygiad, deddfwriaeth a darpariaeth gwasanaethau cyd-destun Cymreig.
Pwrpas yr uned hon yw datblygu gwybodaeth a dealltwriaeth o y cylch bywyd a'r ffactorau sy'n effeithio ar dwf a datblygiad. So, tebyg iawn i beth sydd gennym ni eisoes. Hyrwyddo a chynnal iechyd a lles ac offer y gellir ei ddefnyddio i fesur a chefnogi hyn. Ac egwyddorion a gwerthoedd craidd wedi eu tegu gan ddeddfwriaeth a darpariaeth gwasanaethau o fewn cyd-destun Cymreig ar draws y sectorau iechyd y gofal cymdeithasol a gofal plant. Bydd yr aroliad yn awr a 30 munud o hyd, werth 40% o'r cymhwyster. Papur yn unig ar hyn o bryd. Roedd y penderfyniad hwn yn rhan o feini prawf cymeradwyo cymwysterau Cymru. Mi oedd na sôn ei fod e'n mynd i fod ar gael yn ddigidol, ond mae cymwysterau Cymru wedi mynd yn ôl i ddweud i ddechrau mi fydd hwn dim ond ar gael ar bapur, ond mi fydd y cyfle i wneud e ar-lein yn dod mewn, ond nid i ddechrau. Bydd asesu digidol yn cael ei cyflwyno o fewn 5 mlynedd. Yn y digwyddiadau wyneb yn wyneb, byddwch chi'n cael cyfle i weld enghreifftiau o cwestiynau ac atebion o'r SAMs a'r marciau cysylltiedig. I ddechrau, roedd yr aroliad i fod i ddechrau fel asesiad digidol, fel wedys i, ond mae Cymwysterau Cymru wedi penderfynu taw papur fydd e, ond dyle bod papur, y fersiwn papur dyle bod pawb yn cael mynediad at y fersiwn papur ta. Dyma chi, ni'n mynd i edrych ar sampl o gwestiynau o'r SAMs a sut fydd y papur yn edrych. Mae'r papur yn edrych yn wahanol. Fe fydd rai ohonoch chi sydd â phrofiad o dysgu'r cymhwyster presennol yn gweld gwahaniaeth yn ffordd mae papur wedi gosod mas, gwerth y marciau, cydbwysedd y marciau. Mae eitha tipyn o newid wedi bod. Yr amcanion asesiad dargedir yn yr uned 1 fydd amcan asesu 1 yn bennaf. Fel y welwch chi fan hyn, mae 10% o'r cwestiynau yn targedu amcan asesu 2 a 5% o'r cwestiynau yn targedu amcan asesu 3. Ac wrth gwrs, beth mae hwn yn golygu yw bydd cyfleoedd i ddangos gwybodaeth a dealltwriaeth o gysyniadau, gwerthoedd a materion mewn iechyd y gofal cymdeithasol a gofal plant. Dyna lle fydd y canolbwyntio yn hytrach na y cymhwyso ac ymchwilio fel mae amcan asesu 2 a 3 yn gofyn. Bydd 9 cwestiwn i gyd sy'n cyrraedd uchafbwynt ac isafbwynt o fewn cwestiynau ac yn cynyddu tua diwedd y papur. So enghraifft, dyma un cwestiwn gyda, mae graff isod yn dangos nifer yr oedolion sydd dros pwysau ac yn ordew yng Nghymru. Mae'r cwestiynau sy'n dilyn yn seiliedig ar bod dros pwysau ac yn ordew. 6 marc yw'r mwyaf ar gyfer y rhan yma. Fe welwch bydd y papur yn edrych yn debyg i'r cymhwyster canlynol, ond fel y soniais i, mae rai enghreifftiau o cwestiynau, mae'r fformatau wedi newid. Fydd mwy o ddelweddau neu graffiau yn cael eu cynnwys, gyda cwestiynau fel nodwch ac esboniwch. Gyda cwestiynau seiliedig ar fandiau traddodiadol, fe welwch yr un marcio ar defnyddio bandiau marcio, gyda llawer o gynnwys dangosol wedi rhoi, ac mae'r grid ar ddefnyddir yr un fath ar cymhwyster etifeddol. Band marc 1, band marc 2, band marc 3, a gyda disgrifiad o beth sydd cyfwerth a 1 a 2 farc, beth sydd cyfwerth a 3 a 4 a 5 a 6. Mae'r cynlluniau marcio yn amlwg yn cynnwys y gwybodaeth i chi gallu ddefnyddio wedyn i bennu marciau.
O ran yr adnoddau, mae modiwlau dysgu cyfunol a threfnwyr gwybodaeth wrthi'n cael ei ysgrifennu ar gyfer pob maes cynnwys yn uned 1, a dylai fod rhain ar gael yn ddwyieithog erbyn mis Medi 2026. Maen nhw'n wrthi'n cael ei ddatblygu ar hyn o bryd. Mae lot o bethau digidol ar-lein hefyd wrthi yn cael ei pharatoi, sy'n mynd i fod o ddefnydd i chi yn ddwyieithog. Ni fydd gwerslyfr newydd yn cael ei greu, ond bydd y gwerslyfrau presennol dal i fod yn defnyddiol ar gyfer cynnwys pynciol, achos mae lot fawr o'r cynnwys dal yn berthnasol, ac dylai bod nhw yr un mor ddefnyddiol, os nad yn yr un trefn. Dysgu cymysg ryngweithiol sy'n cefnogi addysgu a dysgu. Mae rhain yn cynnwys dolenni i fideo a gwefannau defnyddiol. Heb anghofio'r dogfennau canllawr athrawon, a fydd yn cynnwys awgrymiadau a chefnogaeth hefyd ar gyfer tasgau a gweithgareddau. So bydd lot fawr o adnoddau ar gael i chi. Os nad oes gennych chi gwerslyfr sydd allan yn barod, yna plis gysylltwch i ofyn am y manylion. Fi'n credu bod e ar y wefan pynciol ta beth, mae yna link ar gyfer ei archebu os nag yw e gyda chi. Gyda unedau 2 a 3, yr asesiadau di-arholiad, bydd uned 2 a 3 yn cael ei asesu trwy asesiadau a osodir yn allanol, gan CBAC. Bydd y briefiau asesu ar gael y mis Medi yn yr ail flwyddyn astudio, i'w cwblhau erbyn haf y flwyddyn astudio olaf. Bydd yr unedau yn cael ei ddyfarnu am y tro cyntaf yn 2028. Bob blwyddyn bydd strwythur yr asesu yn aros yr un fath yn fras ar gyfer y ddwy uned. Rhaid i ymgeiswyr cwblhau pob tasg yn unigol, ni chaniate'r gwaith grŵp. Mae'r ddwy'n cael ei marcio gan y ganolfannau cymydroli gan CBAC a rhaid i gyflwyno'n electronig. Mae hwnna yr un drefn fel mae e nawr. Gyda uned 2, nawr, ar gyfer yr asesiad hwn, bydd gofyn i ddysgwyr cwblhau asesiad yn seiliedig ar ddewis o ddwy astudiaeth achos, lle bydden nhw'n cymhwyso gwybodaeth a dealltwriaeth o iechyd y gofal cymdeithasol i oedolion. Gall dysgwyr dewis un o ddwy astudiaeth achos yr hoffent ei chwblhau ar gyfer yr asesiad di-arholiad. Nid oes angen i'r garfan gyfan ddewis yr un astudiaeth achos. So, bydd y briefiau yn newid pob blwyddyn ar gyfer uned 2. Yr astudiaethau achos yn newid bob blwyddyn. Bydd dewis o naill un gyda nhw, ond bydd y tasg ei hunan, beth maen nhw'n wneud gyda'r astudiaeth achos hynny, mae hwnna yn aros yr un peth. Gyda uned 3, ar gyfer y asesiad hwn, bydd gofyn i ddysgwyr cwblhau asesiad yn seiliedig ar astudiaeth achos ac ymchwiliad lle bydden nhw'n cymhwyso gwybodaeth a dealltwriaeth o ofal plant. Mae yn astudiaeth achos ar gyfer uned 3, ond does na ddim dewis o un neu llall. Un yw e, a dyna beth mae ei asesiad yn seiliedig arni. Wrth gwrs, dyw rhain, mae'n rhaid addysgu cynnwys y fanyleb ar gyfer unedau 2 a 3 cyn dechrau'r tasgau. Enghraifft, mae blwyddyn 10 yn cyflwyno opsiwn uned 1 i sefyll arholiad ar ddiwedd blwyddyn 10 neu flwyddyn 11, ond yn hymor yr haf blwyddyn 10, addysgu uned 2 yna mis Medi blwyddyn 11 pan dda'r briefiau allan gall dysgwyr dechrau tasg asesu uned 2. Gan nad oes trefn penodol ar gyfer uned 2 a 3, gallech chi wneud 3 yn gyntaf ac yna uned 2, mae hwnna lan i chi yn eich canolfannau. Gyda'r deunyddiau asesu enghreifftiol, mae angen i chi cwblhau cyfres o dasgau sy'n cynnwys cwestiynau yn seiliedig ar naill ai astudiaeth achos A neu astudiaeth achos B. Mae'r asesid hwn yn archwilio anghenion unigolion a chyflyrau ac afiechydon allweddol mewn oedolaeth. Sut mae gweithwyr proffesiynol yn gweithio ym maes iechyd y gofal cymdeithasol, so tebyg i ran B ar hyn o bryd, mwyn cyflawni canlyniadau cadarnhaol, a rôl iechyd y cyhoedd a hybu iechyd ym maes iechyd y gofal cymdeithasol oedolion yng Nghymru. O ran adnoddau, rhaid i'r pecyn asesu ymgeiswyr ac unrhyw adnoddau angenreidiol fod ar gael i'r ymgeiswyr.
Mae'r rhain wedi nodi yn y tablau manwl ynglyn â'r tasgau yn y pecyn ymgeiswyr. Rhaid cael trefniadau goruchwylio ar waith mwyn sicrhau dilysrwydd y dystiolaeth ac cynhyrchir ar gyfer asesiad crynodol. Mae tablau'r tasgau yn crynhoi'r fformatau sy'n dderbyniol ar gyfer tystiolaeth pob un o'r tasgau. Rhaid i unrhyw asesiad wedi ei addasu a lluogi'r ymgeisydd i cynhyrchu'r tystiolaeth angenreidiol yn y tabl hwn. Gyda uned 2, iechyd a gofal cymdeithasol, oedolion. So, pwrpas yr uned hon yw ennill gwybodaeth a ddealltwriaeth o anghenion unigolion a chyflyrau ag afiechydon allweddol mewn odolaeth, sut mae gweithwyr proffesiynol yn gweithio ym maes iechyd a gofal cymdeithasol oedolion mwyn cyflawni canlyniadau cadarnhaol, a rôl iechyd y cyhoedd, hybu iechyd a hybu cydraddoldeb, amrywiaeth a chynhwysiant ym maes iechyd a gofal cymdeithasol i oedolion yng Nghymru. So bydd yr uned yn canolbwyntio ar y mathau o ofal i ddywallu anghenion unigol a chyflawni canlyniadau cadarnhaol, sut mae gweithwyr proffesiynol yn gweithio i ddywallu anghenion unigolion, iechyd y cyhoedd a hyrwyddo iechyd, a unrhyw cyflyrau ac afiechydon sydd yn effeithio ar oedolion. Ran deunyddiau asesu enghreifftiol fan hyn, so fydd pecyn asesu i ymgeiswyr, a gyda gwybodaeth allweddol ac awgrymiadau amseru, faint o amser i dreulio ar gwahanol agwedd, ar y gwahanol tasgau. Bydd SAMS uned 2 llawn yr holl wybodaeth sydd ei angen. Nid yw'r tasgau newid, fel fi wedi dweud, mae jyst i atgoffa chi tawer, astudiaeth achos sydd yn newid pob blwyddyn. Rhaid cael mynediad at y briff asesu ar ddechrau'r asesiad. Mae 12 awr o asesu yn dechrau pan fydd canolfannau wedi cyflwyno holl gynnwys yr uned. So dyw'r 12 awr ddim yn cychwyn tan ar ôl i chi orffen cyflwyno yr holl gwybodaeth. Felly mae'r asesiad yn dod ar ddiwedd y cyflwyniad. Dan oruchwyliaeth trwy gydol yr asesiad mae angen i hwn i fod. Dyn nhw ddim i cwblhau unrhyw o'r agweddau yma adref. Ymchwil, ond nid cyflawni y dasg. Mae hwnna i wneud dan oruchwyliaeth yn y dosbarth. Mae 2 awr i ddarllen yr astudiaeth achos a dewis y nodiadau sydd ei angen. So unwaith ych chi'n barod i gychwyn y dasg gyda nhw, mae ganddyn nhw 2 awr i ddarllen yr astudiaeth achos. Nawr gallech chi ddarllen yr astudiaeth achos gyda nhw, ond 2 awr sydd i wneud hwnna ac i greu nodiadau. Gallech chi weld ar y sleid ein bod wedi rhoi amseroedd awgrymedig ar gyfer asesiad yn ogystal wedyn â chanllawiau clir. Caniateir i athrawon weld y tasgau cyn y dysgwyr, gan y gallech fod eisiau paratoi pa uned rydych chi am ddechrau gyda. Gyda'r astudiaethau achos a thasgau enghreifftiol, dyma enghraifft o sut fydd hwn yn edrych. Ar y chwith, beth yw'r astudiaeth achos, yr aseiniad. Bydd yr astudiaethau cysylltiedig â chynnwys y fanyleb yn amlwg, gan y byddwch yn cael y cyflwyniad hwn, ni fyddaf yn ei ddarllen i gyd nawr. Mae'n eitha bach o ran maint y ffont ta beth ar y sgrin, fi'n deall. Ond, pan gewch chi copi hwn, cymerwch amser i ddarllen trwy i chi gael gweld, mae eitha tipyn o wybodaeth yn yr astudiaethau achos yma. Mi fydd angen darllen cwpl o weithiau. Mae hefyd darn o'r restr cynnwys sy'n rhoi'r tasgau. Nid pob tudalen, ond mae tasg 1, tasg 2, mae yna 5 tasg, os fi'n cofio'n iawn, ar gyfer uned 2 i gyd, a mae fydd pob un, fel y welwch chi fan hyn gyda tasg 1 a tasg 2, yn setio allan yn union beth sydd eisiau wneud, faint o marciau, pa amcan asesu sy'n cael ei targedu, reolaethau unrhyw tystiolaeth y fydd angen, neu sydd ar gael ar gyfer cyflawni'r dasg. So mae eitha tipyn o wybodaeth ar gael i chi ac i'r myfyrwyr ar gyfer
sut i gyflawni y dasg. Mae'n bwysig bod chi'n darllen trwy rhain gyda nhw i sicrhau bod chi a nhw'n ymwybodol o'r reolyddion ar gyfer pob tasg, a mae cyfanswm y tasg yma allan o 60 marc. Okay. Mae'r ochr gweinyddu, math o bethau sydd eisiau gwneud ar gyfer y gweinyddu, mae'r taflenni wedi newid ychydig wrth edrych arnyn nhw. Mae llofnodion ymgeiswyr ac aseswyr yn dal i fod yn orfodol. Mae yna lle ar fanna i roi llofnodion. Mae yna blwch ticio i ddysgwyr dewis pa astudiaeth achos maen nhw wedi dewis. Mae yna taflen amser. Lot o bethau tebyg i beth oedd yna o'r blaen, lle i chi nodi sylwadau. Datganiad, cyfnodi'r marciau, etc. Maen nhw'n eitha hunan esbonadwy. Okay. Gyda uned 3, yr uned gofal plant. Pwrpas yr uned hon yw ennill gwybodaeth a dealltwriaeth o datblygiad PILES, corfforol, deallusol, ieithyddol, emosiynol a chymdeithasol. So, ble rydyn ni wedi gweld PILES hyd at nawr, mae nawr yn cwmpasu PILES, mae iaith wedi cael ei ychwanegu. Cyflyrau ac afiechydon cyffredin ymhlith plant, a sut mae gweithwyr proffesiynol yn gweithio gan gynnwys chwarae a gwaith chwarae i fodloni anghenion plant yng Nghymru mwyn cyflawni canlyniadau cadarnhaol. So mi fydd ffocws ar cyfnodau bywyd, cerrig milltir disgwyliedig, gwaith a gwaith chwarae, mathau o ofal ac ymyrraeth i ddywallu anghenion, sut mae gweithwyr proffesiynol yn gweithio i ddywallu anghenion plant, hyrwyddo iechyd, ymyrryd yn gynnar, a cyflyrau a salwch allweddol. So, eitha tipyn o cynnwys yn yr uned yma, ond lot fawr ohono fe yn debyg iawn i'r cymhwyster presennol, a dyle bod lot fawr o adnoddau gyda chi eisoes ar yr uned hon, ond wrth gwrs mi fydd na mwy ar gael ar-lein maes o law. Enghraifft arall i chi o'r deunydd asesu enghreifftiol gyda uned 3. So eto, wedi gosod mas mae'r nifer o oriau awgrymiedig o ran amseru. Mae yna gwybodaeth am y tasgau a ran gyda hwn, 4 tasg sydd, a dim ond un astudiaeth. Does dim dewis fan hyn o astudiaethau achos, dim ond yr un fydd. A dyma fe, ac eto wedi gosod mas yn union fel uned 2 tudalen yn esbonio beth yw'r astudiaeth achos, lot fawr o wybodaeth ynglyn â'r cynnwys o ran cyflyrau, datblygiadau, cyfnodau, oedran, etc. Cyfnodau datblygu, ac eto disgrifiadau o beth yw'r tasgau, roedd 5 tasg gyda uned 2, 4 tasg gyda uned 3, yn cynnwys gofynion tystiolaeth a rheolaethau ar gyfer bob un, y nifer o farciau, yr amcanion asesu sydd yn cael eu targedu, ac mae hwn eto allan o 60 marc. Os ydych chi'n moyn darllen, na i ddim darllen i chi, ond chi'n gallu gweld mae gennych chi syniad o beth yn union yw'r math o beth a welwch chi fel astudiaeth achos, ac eto gallwch chi ddarllen yn fanylach unwaith i chi cael copi o'r pwynt pŵer. Gweinyddu, tudalen gweinyddu eto, tebyg iawn i uned 2, mae rhaid i chi cwblhau cyflwyno fe gyda'r tasg asesu, a mi fydd na cymorth i chi ar sut i lenwi rhain ar gael ar wefan CBAC hefyd wrth fynd ymlaen. Mae
atodiad gyda chi'n fan hyn, cyfleoedd i ymgorffori elfennau cwricwlwm i Gymru. So mae'r siart yn defnyddiol i chi cynllunio mapio yn erbyn y cwricwlwm i Gymru. Mae'r gwybodaeth arall y byddwch chi wedi gweld yn y cymhwyster bellach yn y Guidance for Teaching, ond efallai i rai ohonoch chi falle sydd gyda cyfrifoldebau i fapio yn erbyn y cwricwlwm, dylai fod hwn o ddefnydd i chi. O ran adnoddau, mae y tîm adnoddau digidol yn datblygu adnoddau i gefnogi'r testunau newydd, fel y wedais i, sy'n cael eu cyflwyno'n rhan o'r cymhwyster gwneud i Cymru newydd hwn. Mae'r rhestr o adnoddau y fydd ar gael ar gyfer y pwnc i weld isod. So dyma'r math o adnoddau dylech chi fod yn gweld. Dyma'r rhestr o rai sydd yn cael ei ddatblygu. Barod ar gyfer mis Medi 2026. Dwi wedi cael gwybod bydden nhw ar gael yn ddwyieithog. Mi fydd y Cymraeg ar gael ar yr un amser a'r Saesneg. Mae adnoddau o hyd ar gyfer y cwrs etifeddol sy'n addysg i chi, fel y soniwyd yn gynt, a dylai bod mwy o adnoddau yn y digwyddiad wyneb yn wyneb hefyd, neu mwy o gyfleoedd, mae'n ddrwg 'da fi, cyfleoedd i weld yr adnoddau yma yn y digwyddiadau wyneb yn wyneb. Cyflenni noson opsiynau, mae'r ein ar gael ar y wefan agored. Modwl arweiniad i'r fanyleb ar gael ar y wefan agored hefyd, a mae yna linciau ar gyfer y ddau peth yn fyna. So, jyst i atgoffa chi, ar 4/15 o Ragfyr eleni, mi fydd cyhoeddiad y deunyddiau asesu enghreifftiol. Y cynllawiau addysgu, mi fydden nhw'n cael eu cyhoeddi ddiwedd Ionawr blwyddyn nesaf. Yn ystod Chwefror a Mawrth blwyddyn nesaf, y wyneb yn wyneb paratoi i ddysgu, mae'r rhain ar gael siŵr o fod trwy eich cysylltiadau cydag. Mi fydd lot mwy o wybodaeth a mi fyddwn ni'n edrych yn fanylach, yn fwy dwfn ar yr unedau. Yna arweiniad manwl yn y deunyddiau asesu enghreifftiol, y cynllawiau ddysgu, dulliau ddysgu cynnwys y dulliau marcio, darpariaeth adnoddau, lot o rein ar gael yn y wyneb i wyneb. Yn nhymor yr haf, blwyddyn nesaf, mi fydd adnoddau arweiniad i'r arholiad ar ADA. Bydd y rhain wedi recordio ymlaen llaw ac yn dangos disgwyliadau o ran ymatebion gan ymgeiswyr a sut y bydd eu gwaith yn cael ei asesu. Byddant yn cael eu cyhoeddi ar porth fel y gall athrawon reoli mynediad i ddysgwyr os ydyn yn defnyddio'r deunydd asesu enghreifftiol fel ffug arholiad aseiniad. Mae adnoddau newydd wrth i'n cael ei ysgrifennu, bydd rhain ar gael ar y wefan agored, bydd modiwlau neu gwersi dysgu cyfunol ar gael gyda threfnwydd gwybodaeth newydd ar gyfer pob maes cynnwys yn uned 1. Nawr mae amserlen yn fan hyn, jyst i atgoffa chi o'r dyddiadau'r digwyddiadau wyneb yn wyneb. Mae cyfle, fel wedys i, ni'n mynd i edrych yn fwy manwl ar y SBAC, a'r SAMS. Mae y 3 Cymraeg, mae yna un cydag ar y 6 o Fawrth yn y gorllewin. Dwi ddim yn siŵr os yw'r lleoliad wedi ei cyhoeddi eto. Mae yna un yn y gogledd, fi'n credu taw Wrecsam yw fel y llynedd, ond dwi ddim yn hollol siŵr. Ar y 13, a wedyn mae un yn y de ar y 7 a'r 20 o Fawrth. Yn amlwg, mae croeso chi fynd i'r digwyddiadau Saesneg, ond fi jyst yn pwynt mas y rai Cymraeg i chi yn fyna. Nawr, mae yna nodyn ar yr ochr yn hyn. Sylwch y bydd y fforddiant cyfrwng Cymraeg a chyfrwng Saesneg yn cael ei chynnal ar y dyddiad hwn yng nghanolbarth Gorllewin Cymru fel y gall ysgolion dwyieithog o awdurdodau lleol cyfagos, bennaf Sir Gyferddin a Sir Benfro, fynychu ar gyfer y fforddiant mewn swydd ar y dyddiad hwn yn hytrach na mewn agosach ar gyfer cyfrwng Saesneg yn unig. Dylse bod y cynrychiolydd yn eich ysgol yn ymwybodol o'r dyddiadau yma, ond gnewch nodyn o'r dyddiad os gwelwch yna ac holwch nhw yn eich ysgolion jyst i sicrhau bod nhw wedi cael y dyddiadau ac yn amlwg mwy o fanylion ac i bwcio'ch lle.
Mae gen eich pennaeth yr holl fanylion, so just gwiriwch. Mae lle ar gael ar gyfer pob athro. Dim ond eich pennaeth y bydd angen i chi cadarnhau. Pennaethiad sy'n cydlynu gan ei fod yn digwyddiad ledled y sir. Ar y diwrnod ei hun, byddwch chi'n cael copi papur o gyflwyniad pwynt pŵer y dydd, a bydd adnoddau ar gael wedyn trwy cod QR neu cyswllt. Mae'r rhan fwyaf o'r ganolfannau bellach wedi cadarnhau presenoldeb, ond os na, just edrychwch mas amdanyn nhw, ewch am sgwrs gyda'ch pennaeth just i wirio. Ni'n mynd i cymryd bach o amser just i edrych ar rai o'r cwestiynau nath cael eu cyflwyno o flaen llaw. So, be fi'n mynd i wneud yw darllen trwy'r cwestiwn, a wedyn ateb y cwestiwn. Mae rhain, efallai, mae rhain wrth i fi fynd trwy wedi bod yn cwestiynau i chi wedi bod yn meddwl am. So, gobeithio gallwn ni, wrth fynd trwy hwn, byddai'n ateb lot o'ch cwestiynau chi. Ond os na, mi fydd yna cyfle ar ddiwedd y darn yma jyst i chi roi unrhyw cwestiynau ychwanegol neu rhywbeth arall sydd wedi codi yn ystod y sesiwn a prynhawn yma, fydd cyfle i chi nodi nhw lawr. So, y cwestiwn gyntaf. Mae llyfrau fy nodiadau adolygu CBAC ar gyfer y TGAU presennol wedi bod yn allweddol wrth cynllunio, a fydd llyfr gwahanol yn cael ei ryddhau mewn pryd ar gyfer Medi 2026 i gefnogi athrawon wrth gynllunio yn ogystal â chefnogi myfyrwyr. Wel, yn hytrach na gwerslyfr, rydym yn creu modiwlau dysgu cyfunol a threfnwyr gwybodaeth ar gyfer yr holl gynnwys a ddysgur. Bydd y rhain ar gael cyn y ddysgu'r cymhwyster am y tro cyntaf ym mis Medi 2026. So, roedd cyfeiriad at hwnna yn ystod y cyflwyniad, ond jyst i gadarnhau. Mwyn i ganolfannau allu parhau i ddefnyddio'r gwerslyfrau y maent eisoes wedi prynu, rydym yn mapio cynnwys y gwerslyfr yn erbyn cynnwys y fanyleb newydd, fel eich bod yn gwybod pa rannau sy'n berthnasol o hyd. So fel adnodd i chi, o gymorth i chi, y gwerslyfrau sy'n bodoli eisoes, mi fydd na mapio'n digwydd o ble yn union i gael y gwybodaeth perthnasol i'r cwrs newydd hon, ond yn y gwerslyfrau ar gyfer y cwrs presennol. A fydd yr holl adnoddau ar gael yn Gymraeg yr un pryd ar rhai Saesneg. Bydd yr holl adnoddau ar wefan, canllawiau ddysgu, dysgu cyfunol, taflenni noson o opsiynau, trefn o gwybodaeth ac ati, ar gael yn y Gymraeg a yr un pryd ar rhai Saesneg. A yw dysgwyr yng Ngharfan yn dewis yr un astudiaeth achos yn un y dau, ac awn bosibl iddyn nhw weithio mewn grŵp. Na, mi nes i gyfeirio at hwn yn ystod y cyflwyniad. Mae ymgeiswyr yn gallu dewis pa astudiaeth achos i'w chwblhau. Does dim rhaid i'r holl ddosbarth, yr holl cohort, dewis yr un astudiaeth achos. Falle bydd hanner moyn wneud astudiaeth A, hanner mae hwnna'n ffain. Ond, dylid cwblhau tasgau sesiad diarolid yn unigol ac nid mewn grŵp. Faint o amser dylech chi gymryd i gyflwyno'r cymhwyster? Mae yna oriau dysgu dan arweiniad, a mae hwn wedi nodi ar tudalen 8 yn y fanyleb. Mae TGAU Iechyd y Gofal Cymdeithasol y Gofal Plant wedi elunio i'w gyflwyno o fewn 110-140 o oriau dysgu, meddwl dy fi dan arweiniad. Cafodd y cymhwyster ei lunio'n bennaf fel raglen 2 flynedd i ddysgwyr yn mlynyddoedd 10 ac 11. Mae maint y cynnwys yn debyg i'r TGAU presennol. Mae'r ymhelaethiad penodol yn y fanyleb wedi'r cynnwys i'w gwneud i'n haws i athrawon weld beth yn union mae angen ei addysgu. Bydd y ddogfen canllawiau addysgu yn helpu athrawon ymhellach i ddeall dyfnder y cynnwys i ymdrin ag ef. Excusodwch fi. A all CBAC ddatblygu prosesau ar gyfer cymedroli ar draws ysgolion. Mae'n ofynnol i ysgolion safoni'n mewnol cyn cyflwyno asesiad diaroliad. Bydd hyn yn sicrhau bod yr holl farcio yn y ganolfan i'r un safon. Fodd bynnag, nid oes angen traws gymedroli a chanolfannau eraill. Bydd proses cymedroli CBAC yn sicrhau bod pob canolfan yn cael ei asesu'n gywir ac yn deg. A fi'n deall fel rhan o arfer da bod safoni ar draws canolfannau wedi digwydd
Mae cyfleoedd gyda rai ohonoch chi i ymweld ag ysgolion eraill, i gwrdd fel gweithgor mewn ysgolion eraill yn safoni gwaith eich disgyblion. Dyw hwnna ddim yn angenrheidiol. Does na ddim prosesau wedi ei drefnu gan CBAC, ond mae yna disgwyl eich bod chi yn neud o fewn eich lleoliad rhwng y thrawon. Yn amlwg, pan dyw hwnna ddim yn bosib, pan mae dim ond un athro yn dysgu'r pwnc, wedyn efallai i chi yn troi at ganolfannau eraill, a mae hwnna yn ddealladwy. A all CBAC gefnogi ysgolion trwy gyfeirio at adnoddau lleol cenedlaethol rhyngwladol i gefnogi'r asesiadau diroliad. Mi fydd CBAC yn cynhyrchu canllawiau ar gyfer yr asesiadau diroliad. So, bydd mwy o wybodaeth am rhain yn dod maes o law. A yw CBAC yn bwriadu cyfeirio at adnoddau cyfrwng Gymraeg i gefnogi athrawon ar asesiadau diroliad. Bydd adnoddau cyhoeddedig CBAC ar gael yn Gymraeg ac yn Saesneg, nid ydym yn cymeradwyo unrhyw adnoddau eraill y tu hwnt i rain yn Gymraeg na Saesneg. A fyddai CBAC yn ystyried diwygio'r unedau mwyn cael uned gyntaf fwy hygyrch. Mae CBAC wedi gweithio i sicrhau bod cynnwys y fanyleb ar gyfer uned 1 yn adlewyrchu meini prawf cymeradwyo Cymwysterau Cymru ac anghenion dysgwyr ledled Cymru. Unwaith y bydd yr asesiad wedi ei sefyll am y tro cyntaf, bydd yn cael ei adolygu'n parhaus, ond nid oes disgwyl y bydd angen newidiadau mawr arno. Dylid nodi nad ydym yn gallu gwneud newidiadau i unrhyw gymhwyster heb fynd drwy broses ddiwygio gyda Cymwysterau Cymru, a byddai hefyd angen rybydd o unrhyw newidiadau arfaethedig ar ganolfannau. A byddai CBAC yn ystyried gohirio'r addysgu'r fanyleb newydd am y tro cyntaf i gefnogi llesiant athrawon iechyd y gofal cymdeithasol gofal plant a'i helpu i reoli eu llwyth gwaith. Penderfyniad y reoleiddwyr yw hwn a Cymwysterau Cymru sy'n pennu'r amseru. Bydd y fanyleb yn cael ei addysgu am y tro cyntaf ym mis Medi 2026. Bydd adnoddau dysgu cyfunol gyda chynnwys manwl a gweithgareddau dysgu ar gael cyn mis Medi 2026 ynghyd â threfnwyr gwybodaeth. Bydd hyn o gymorth mawr wrth gynllunio. Felly, na. Does dim ystyriaeth o ohirio'r fanyleb. A fydd posibilrwydd yn y dyfodol i ddysgwyr dilyn llwybr cyflym ar gyfer y TGAU mewn un flwyddyn i gefnogi myfyrwyr sy'n mynd i'r coleg i adeiladu eu profil academaidd o bosib. Mae'r fanyleb wedi llunio i'w addysgu dros 2 flynedd. Okay. So, casgliad o gwestiynau a roddwyd o flaen llaw oedd reina. Efallai roedd rai ohonoch chi gyda cwestiynau tebyg, a efallai fy mod i wedi ateb rai o rheina. Ond, os oes mwy o gwestiynau gyda chi, nawr yw'r gyfle yn eich cyfleuster cyfynnwch gofyn cwestiwn, lle chi nodi lawr unrhyw cwestiynau yn Gymraeg neu Saesneg. Yn Saesneg, ewn nhw at Karen a Ceri i trio ateb. Os dydyn nhw ddim yn cael ei ateb, mi fydden nhw yn cael ei rhoi at ei gilydd gyda'r holl cwestiynau sydd wedi cael ei ofyn o'r diwrnod Saesneg hefyd, eu caladu a rhoi ar ddogfen ar-lein i chi gael gweld yn hwyrach yn eich amser eich hunan. Okay. So, fi jyst mynd i gwasgu pause ychydig bach fan hyn nawr, jyst i chi gael amser i nodi unrhyw cwestiynau yn y cyfleuster. Diolch. Okay. Fi'n gweld, does na ddim lot o gwestiynau wedi dod trwy. Os ydych chi'n meddwl am unrhyw beth yn y cyfamser, neu ar ôl derbyn y cyflwyniad yn meddwl am rhywbeth, mae croeso i chi gysylltu gyda Karen neu gyda Ceri, a fi'n siŵr fe wnewn nhw ateb eich cwestiynau. Un peth sydd wedi dod mas yw mae un wedi sôn am y nifer o eiriau yn yr asesiadau. Does na ddim sôn am y nifer o eiriau,
ond mae'r cyfrwyddyd o ran y nifer o oriau sydd ganddyn nhw i gyflawni y tasgau asesu. So, jyst cadwch mewn cof, ac yn wahanol i y cymhwysau presennol, mae cyfrwyddiadau yn sôn am faint o oriau ar gyfer pob tasg yn hytrach na yr asesid ei hun. So, tasg 1, mae'n awgrymu 2 awr, tasg 2, mae'n awgrymu 2 awr. So, mae'n rili wedi torri lawr. So, cadwch hwnna mewn cof. Ni ddylai ddisgyblion fod yn treulio 6 awr ar un dasg pan mae dim ond 12 awr sydd gyda nhw i gyflawni'r holl beth. Ac yn gofio bod e'n rhywbeth maen nhw yn gorfod cyflawni yn yr ysgol dan oruchwyliaeth. Okay. Ond ar wahân i ni, doedd na ddim fwy o gwestiynau ar gyfer heno, ond cysylltwch plis os oes na rhywbeth yn codi ar ôl i chi dderbyn y gyflwyniad. Manylion, jyst i atgoffa chi am y swyddog pwnc, swyddog cefnogi ac ymgynghorydd pwnc, a manylion cyswllt yn fyna. Mae na, dwi'n mynd i gadw'r cod QR ar sgrin am 2 funud, jyst i chi allu ei sganio a rhoi bach o adborth os gwelwch yn dda, mwyn i ni gwerthuso'r digwyddiad. A byddwn ni'n defnyddio'r adborth yna i benderfynu sut gallwn ni gwella y digwyddiadau yma yn y dyfodol. Dwi a Karen a Ceri yn edrych mlaen at gweld chi yn digwyddiadau wyneb yn wyneb. Ble bynnag i chi'n dod gogledd, dwy'r gorllewin neu'r de, byddai yn yna i fynd trwy yn fwy manwl, yn fwy dwfn gwahanol unedau, gwahanol elfennau o'r cwrs newydd yma. Ac wrth gwrs, jyst bach o marchnata, unrhyw un sydd ddim yn y rholi a hoffai fod yn y rholwr gyda CBAC, plis cysylltwch gyda mynegu diddordeb, ni wastad yn edrych am mwy o bobl i aroli gyda ni. Diolch yn fawr. A diolch yn fawr i chi gyd am ddod heno. Edrych mlaen ar weld chi gyd yn y wyneb yn wyneb. Hwyl am y tro.